Mundur 3 meter. Eh, pulang kan meter mah. Tambah 7 meter lo. Nenek-nenek bener saja enak-enak loh. Lu ngapain? Eh, tong tong alang-alang rumah gua tong di pinggir jalan. Ya, di hari datang gua buntu gua gantung. Gua lagi PA aja lagi panik. Bosen. Udah dah, udah ngomong sama lu. Eh, di mana-mana kuda-kuda kau melapat kamu. Eh, sah saya gua jawab aja. Udah aja ke bawah kakinya. Empat, Udah. empat. Nggak repot ya. Yang ngomong apa sih lu? Hah? Tapi dia ngerti aja bisa lu. Sama. Bisa. Orang dia doang Tuhan yang paham. Eh, Kang kurangi diem aja. Ya. Dan, Yang lo jaga bang eh. Iya, bas. Eh, no, lawang lo dia no. Tenang aja, jangan ngomong. Gua udah siap-siap. Udah. Pede. Aneh. Mundur 3 meter. Eh, pulang kan meter mah. Tambah 7 meter lo. Nenek-nenek bener saja enak-enak loh. Ya jaga. Keras juga lawannya. Hah? Keras. Keras. Next. Gimana Bang Jack? Bo, lanjut. Lanjut deh. Oh, lanjut, Bo. Eh, lanjut. Jangan lupa eh. Apaan? Paham deh. Tambahin katanya. Iya. Nenek-nenek bener saja. Yang lo jaga. Iya. Apa tuh? Apa tuh? Ya Allah. Kulit palanya megang pot. Banyak lu. Datang nanya. Tadi gantung hantu, Bang. Datang.